болза бир шылгараңгай, бир өске кожуун болгай. Мында чурттап чоруур кижилерниң алдынып чорууру-даа, оларның бо хүнде шупту тыва чоннуң аразында болза бодунуң арны база бар. Ындыг чүве болганда, бистиң Эрзин кожуун бир-ле дугаарында кандыг район ийик? Кызыгаар кыдыында. Кызыгаар кыдыында чүве болганда, мында бистиң продукция ажыглаптар бир чүвевис дээрге-ле Моол күрүнеден, Кыдат күрүнеден бээр кирип турар продукцияны канчап шупту Тываже салырының болза байдалын ажыглаптар бис. Чок болза мынаар киргештиң болза, бээр херекселдер киирип бергире байдалды канчап ажыглап болур бис? Ол талазы-биле болза кандыг бүдүрүлге тургузуп болур дээн дижик бис. Ам суг болза чагырыкчының муражай илеткеп турары-биле ап бээрге, доо кайы Россиядан болза бир сайгарлыкчы кижи чедип келгештиң, моон бо черден болза ынаар көмүр-даш дажыыр мен деп тур. Ынчангаштың болза черим деп турар чүве-дир деп тур. Оо, эки-дир эвеспе? Шын-дыр, чер деп турар чөп болуп бербес-даа, ол база акша-көөренги шей. Ынчалза-даа ол кижи-биле оон-даа чугаалажып болур. Ийе, шын, көмүр-дашты болза бээр эккээр болзумза, мен маңаа дораан башка чүве кирип бээр-дир. Машиналар, автотранспортный предприятиени чок болза чок тургузуп болбас мен. Лизингге-ле болза бир ындыг бүдүрүлгеден, бир ындыг сайгарлыкчыдан тыпкаштың, оода-ла үш-дөрт машинадан чүве садып бербестер. Садып алгаш, олар болза дажызын, ол чок боор болза, буруулуг болдум, сеңээ мен ындыг чүве кылып берип шыдавас мен. Чүге дээрге бо бистиң оруувусту үреп кааптарынга бис оон-даа улуг оралга таваржыр бис. Ол бистиң бичии ойнап аар акшавыс орукка дыка багай болур. Чүге дээрге билдингир-даа, 20-даа машиналар-биле маңаа халдап эгелээр болза, бо оруувус чүү апаар? Ынчангаш биске орулга келбес боор болза-ла, ону канчаар бис ону дээн дижик. Кызыгаар кыдыында чыдыр силер, ону канчаан ажыглап болурул деп айтырыгны боданыр болза. Ийи дугаарында Эрзин дээрге-ле бисте тыва чонда чүү, кандыг продукция? Тус. Бо хүнде тусту болза чогум ана 1 600 000 малдыг бис деп чугаалап турар бис. Шынын-на чугаалаар болза, бо тузувус безин чок болуп турар. Таптыг рынокта садып турар тус бар-дыр, көрүп көрүңер даан. Бо аңгы-аңгы техника талазы-биле болза, бо Хову-Аксында болза кончуг улуг ындыг багай чүвеге таварыштывыс. Барып-барып ол тусту садып аарда, доо кайы Кемероводан эккелгеш, болза техника, технический тус дээрге, ол чүвени болза доо ол Кемероводан эккелгештиң бо аңгы котельнияларга болза ажыглап тур бис. Оон-даа өске кандыг ажыглал бооп болур бо тус-көдүвүске, оон чыып ап болур туска дээн дижик. Эрзин дээрге бир-ле дугаарында эң-не чаагай бистиң малывыстың эъди. Ол аайы болза шынап-ла бо улустарның болза мынча чугаалап турган ийе тырткан эъди-биле болза дорт-ла бистиң ындыг доо моол чонунда, бисте колдуу бо Эрзинде артып кааны-биле доо шупту Тывада болза арай-даа манчыны-даа кылырывыс арай өскерли берген улус-тур бис ол демги. Ийе, эът тыртар таварыштыр болза, бо соок шупту чүвезин болза чидирип аар-дыр бис, ынчангаштың болза бистиң бир өске кылдыр кылып турувус бис, ынчангаштың болза бистер ону кылыыл, чүгле суурувуска эвес, Кызылга ындыг место бээр болзуңарза, бис база ону ынаар бодувустуң продукциявысты аңаа ажыглап шыдаптар бис деп чугаалап турар. Оон-даа өске чүвелерни ап бээр чүве болза, балык дээн дижик, Тере-Хөлдүң болза балыы дээн дижик. Эрзинниң талазы-биле болза, бо хүн бистиң районувус канчаар өскерлип чыдар ийик? Өскерлип чыдары дээрге-ле шупту оода-ла республиканың масштабында рынокты канчап базып ап болур бис? Кандыг продукцияны ону тиилеп ап болур бис деп чүвени боданыр болзувусса эки. Чүге дээрге бодувустуң сайгарлыкчы байдалывысты чедип аарывыс дээрге-ле бис рынок үезинде чурттап чор бис. Рынок үезинде чурттап чоруур болганывыста, чүгле ана бүдүрүлгени бүдүрүлге дээш тургузуп каарында эвес, а бир-ле дугаарында оон акша ажылдап аар дээш тургузуп турар болгай бис. Акшаны ажылдап албас, шыдавас боор болзувусса-ла, бо демги ол Юрий Даваевичиниң чугаалап турары ышкаш, кызып тургаштың болза, күрүнениң акшазы-биле херекселдерин садып бээривиске, дыңнадыңар бе, 2 чыл иштинде октапкан чыдыр. Мында-даа болза ол демги Бай-Дагның оолдарының кылып турар ол бүдүрүлгезиниң ол демирлери дээрге-ле, херекселдери дээрге-ле база-ла 3-4 чыл иштинде силерде мында ам таптыг ажылдап чыдып турар херекселдер-дир ол дээрге. Ынчангаштың дарга кижилерниң, силерниң мында удуртукчу кижилерниң болза кол бир айтырыы дээрге-ле, дерлиг кижилер дугаарының айтырыы дээрге-ле эң-не кол бир дугаар айтырыг болуп турар. Ону кылып шыдаптар кижилер, ажылдап шыдаптар кижилерден эгелеп аар болзувусса. Анаа чүгле таныыр, көөр, төрел, дөргүл, доо чаңгыскласс кымнар деп алгаштың, ол кижилерни деткиптер-дир эвеспе, ол чазакта бичии ындыг акша тыптар хире чүвелер тыптып келди, ынчангаштың ол аайын болза бир кижилерге бериптер-дир дээш, шак мындыг сеткилдиг ажылдаар болзуңарза-ла, ам база сокка дүжер бис. Бистиң кол кылыр ужурлуг чүвевис дээрге-ле деглиг ажылдап шыдаптар кижилерни ылап-ла аар-дыр. А дарга кижилерге мээң чугаалап турар чүвем дээрге-ле, ындыг кижини тып шыдавас боор болзуңза, сен бодуң ажылче артар сен деп чүвени чугаалап турар мен. Чүге дээрге бодунуң чаңгысклассчызын ажылдап шыдавас, арагычы кылаштап чоруур, бодунуң эртем-билии, эрткен оруу-биле чүнү-даа кылып шыдавас кижини алгаштың, тырткаш, чеже-даа сиңгээштиң олуртуп каарыңга, ол кижи чүнү-даа кылып шыдавас. Ынчангаш сээң бодуңнуң ажылыңны баксырап турар кижи ол болуп турар. Бо хүнде бистиң болза чогум чажыт эвес ол, кайы-даа суурга чедип кээривиске болза, мында кандыг ажыл бар дээрге, чүү дээр ийик? Доо школа, садик, администрация долгандыр ол-ла-дыр. Оон өске чүү-даа чок, бүдүрүлгелер чок. Ынчангаштың бистиң бир кыйгырыг кылдыр чугаалап турар чүвевистиң утказы дээрге-ле, эрге-чагыргада ажылдап турар кижи дээрге-ле халас акша ажылдавас ужурлуг, халас акша албас ужурлуг. Бүдүрүлге кылбаан шаанда ол кижиниң ынаар ажылдаар эргези чок. А бүдүрүлге дээрге-ле бодунуң акшазын ажылдап ап чоруп бүдүрүлге кылбас болза, олче кажан-даа бодунуң иези чок болур. Берди-ле дизе, бир ай, ийи ай иштинде харын акшаны шиңгээдип алган-дыр. Ооң соонда дөмей-ле ол демирлер апаар. Ынчангаштың бо чугаалажып тургаштың болза, бистиң кол-ла чугаалажыр чүвевис дээрге-ле бирээде ажылдап шыдаар кижилерниң ылап-ла аары. Ийиде ол продукцияны болза шынап-ла садып шыдаптар кылдыр кайыын тывар мен деп айтырыг бар. Чүгле бодумнуң суурум иштинде борларың деп чугаалап турган ышкаш, столовая кылбайн дээр болза, ажырбас, база харын бодал-дыр. Ынчалза-даа суур иштинде каш кижи бар ийик? Кайы хире бай-шыырак апаар мен, мен шыдаар мен бе, шыдавас мен бе деп айтырыг бар. Ында болза ам столоваяже кээптер, ону болза ажыглаптар, акша-биле чемнениптер кижилеривис бодунуң бажыңынга чурттап оргаштың болза, ындыг кончуг хөй эвес-даа шыдавас. Ооң орнунга улуг хоорайга чеде бергештиң, кажан доо командировкалыг, доо кандыг кижилерни ажыглап тургаш, ам-даа туруптар болзумза, мүн-не чүгээр-дир эвес бе? Ынчангаш мээң бүдүрүлгемни оон-даа сайзырадыпкаш кылыр болзумза, ынчан мен продукциямдан акшаны акша деп ажылдап ап болур мен дээн-дир. Тоннарын-даа болза, дээң силерниң көргүзүп турар ол национал хептерин-даа болза алыр чүве болза. Дээң харын бичии чемелеп аарак база чугааладым силерге, уруглар, силерни хомудадыр дээш эвес. А бо хүнде болза бистерниң ол тоннарывыс анаа хөй кезии ол концерт кедеринде хептер апарган. Бичии кады чүгле кедип кээрге, дедир уштуп кааптар хептер, чүге дээрге оларны кеттинип болбас. Бирээде мында кылаштаттынмас кылдыр-даа даарап кааны бар, а кол-ла чүве материалы болза, көрүп көрүңерге болза, үр үе иштинде кижи кедип шыдавас. Ынчангаштың болдунар чүве болза, ол халааттарывысты бичии өске материалдан, бичии экологтуг материалдан, кижиге тааржыр хире материалдардан кылып, ооң соонда болза бистер чамдыкта болза дүүн чазакка база харын эш-өөрүмге чугаалажып оргаш, база ону чугаалажып ордувус. Чамдыкта болза бистер эмин эрте бээр-дир бис, боттарывыстың-даа болзун, доо ийини даарап каарга, ол тыва чүве-дир, үштү даарап каарга, ол ам моол чүве-дир дээн ышкаш, чок болза наоборот. Моол тывазында, казак кандыызында эвес, а кижиге кайы хире эптиинде боор-ла болгай. Ынчангаш бистер кандыг традицияны ап аар бис, бо хүн тургузуп шыдаар бис? Оон хамааржыр болур.